Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 13 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. 12,176 iku rakyat Sarawak ditagak ngembuan lesen motosikal kelas B2 tahun tu nengah program Bantu Lesen Deriba MyLesen ari Upis Kereta Darat Malaysia JPJ. Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah madah program tu kena bantu mayuh agi orang kelebih agi ari raban B40 ngulihka lesen B2 ngau bayar ti murah. Ia terpantu pati berindik ari program tu ternerima sambut ke cukup manah serta udah dikerembai ke ngagai mayuh agi palan di benua tu. Kita berharaplah kerja usaha ini adalah usaha berterusan untuk membantu mereka yang supaya dapat mendapatkan lesen B2 dengan harga yang minima sebanyak 250. Dan ini adalah usaha yang diboleh JPJ bersama-sama juga dengan MyEG, ni dengan IM ya, Institut Memandu, untuk membantu golongan B40 juga ya untuk mendapatkan lesen B2. Tahun siti tu kemari program tu meri penguntung ngagai 4,703 ikut orang. Ia maksud kejaku tu lebih untuk program My Lesen Motosikal di Miri ti meri penguntung ngagai 914 ikut orang. Dua genturung pendiau di bagi menua Miri udah dipilih jadi kampung Angkat Madani Upis Menteri Nembiak Lumba Ngemain KBS. Genturung pendiau tu ianya Kampung Long Late ngau Kampung Long Suling di Ulu Baram. Kepala Sekretari Upis Menteri Nembiak Lumba Ngemain Dr. Nagulendran Kanggayat Karasu madah ke projeknya setipak ngau peminta Menteri Besar ti madah ke besai guna ngemansang ke kandang genturung pendiau bak pengelantang rakyat di menua pesisir. Plan kita buat plan pemekasan atau pembangunan sosioekonomi di kampung ini dengan KPI-KPI tertentu supaya bila KBS satu hari nanti meninggalkan kampung ini dan bergerak ke kampung lain, penduduk kampung ini sudah ada blueprint mereka sendiri tentang pembangunan yang mereka ingin capai mengikut cita rasa mereka dan acuan mereka. Projek tu dipejalai Kepala Nembiak Antarabangsa Agensi ti dipegai KBS begulai ngau Gerempung Gerakan Kemanusiaan Malaysia My Humanitarian. Mayuh bengkah pemansang udah dicapai kenyau hari projeknya dipejalai ke bak bulan 8 tu kemari nyingkau masang lampu jalan solar nyeruri tangki air kelimpari ngaga insineto alai muai sampah tinang rugak rampak menua. Sekedar projek menggak benon di pejalai jam ke dia tu nyingkau mengadu ke jalai nyeruri padang futsal ngau ngagak padang serbaguna ti di adang tembuk bulan 12 tu. 300 ikut orang bising ngau nguluk pengerami makai lemai berserimai ngau nyambut hari pengada ke-78 tahun Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar ke diatur bak Dewan Undangan Negeri Sarawak demalam. Sama bisi data ianya Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sampai Menteri Besar Dato' Sri Fadillah Yusof kelimpari Bala Menteri Kabinet Menua Sarawak ngau Perintah Besar. Tanda nyambut ulang tahun ke-78 Tuai Pemegai Menua Sarawak dirami ngau pengawak melah ki hari pengada. Pengerami tu megak bisi di perindang penanyi terbilang menua Dayang Nur Faizah ngau Bob Yusof. Pagi tu dekat diatur pengerami ngirup teh bak sebengkah hotel di Kuching. Sehari itu, Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi nguluk pengerami ngirup teh bak sebengkah hotel di Kuching. Ngenang ngau siliak kita bergulai ngau Monica Gary. Punika, terus ke. Terima kasih Abu Ma bak studio RTM Kuching. Jadi aku diatuk benung bak palan alai ngatur program ngirup teh berserimai ngau nyambut pengada Tuai Pemegai Menua Sarawak ti ke-78 tahun ya ya. Jadi Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Haji Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Tuai Pemegai Menua Sarawak inya Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi udah datai nguluk pengawak tu kena ke pukul 10.30 pagi tadi ya. Jadi penatai seduaya disambut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg engau binia kelimpah hari bala menteri-menteri kabinet ke bukai ya. Jadi bak pengerami tu lagi ya, ke benuang ya diatur diatur bisi pengawak melah pulut kuning lalu disempulang ngau pengawak nyada ke lagu Selamat Hari Pengada nuju tuai pemegai menua Sarawak kita. Jadi udahnya pengeraminya disambung ngau pengawak nyuak ke pemberi atau ke bantu ngagai 87 penerima bantu hari 7 institusi kebajikan bak peliliah menua Kuching bakal Rumah Seri Kenangan, Rumah Kanak-kanak Toh Haji Kuching, ngau Sekolah Tunas Bakti Kuching. Nyadi buma pengerami nyambut Pengada Tuai Pemakai Menua Sarawak ti ke-78 udah belabuh diatur sepengelama empat hari ya belabuh ari hari empat tu tadi nyentuk ke sehari tu. Nyadi pengawa ke hari empat hari nya bepun enggau pengawa sembahyang bebala mayuh nitihka pengarap Islam. Bisi mega diatur sembahyang begulai ari unit agama bukai, makai malam sereta pengawa baris rapat raksasa iya ke diatur kemari. Nyadi sehari tu hari kepenudi iya nyambut sereta ngintu pengada tuai pemegai menua Sarawak kitai ke taun tu. Nya aja buma utai ti ulih dikunsika aku pulai baru ngagai nuan di studio. Terima kasih. Terima kasih Monica ke ripot nuan nya. Nyadi kita neruska berita kitai enggau berita tu. Gerempung Raban Indu Sarawak PPWS Pampang Bintulu dipinta chakah agi mantu mensia mayuh. Adun Jepai Iskandar Turki madahka PPWS sebuah agensi ti ukai dikuasa perintah ti pemadu semak enggau mensia mayuh sereta mayuh akses ti mudah endur meri bantu enggau penerang. Iya minta gerempung tu ngatur program ti meri penguntung ngagai raban ke diselinting baka nembiak mit enggau orang indu. Tu nyengkaum program kena mantu raban ti kurang penatai pemisi. Wujudnya faktor-faktor pelindung yang kita pula hari tu yang mana anak-anak diberi diberi untuk terlibat dalam aktiviti dengan pengisian-pengisian yang berfaedah. Jadi saya nangga tu patut kita teruskan, boleh diperluaskan aktiviti-aktiviti itu di masa akan datang. Iya mansutka jaku tu maya bejadika Hari Keluarga PPWS Pampang Bintulu. Siku lelaki di Bintulu rugi 1.2 juta ringgit udah ti kena tipu enggau pengawa meranakka pukuk ti enda wujud. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata ba sebengkah penerang madah lelaki ti kena tipu tu gawa nyadi kontraktor berumur lebih 60 taun. Lelaki nya kena bulan enam tu kemari bisi nerima siti pesan jaku pandak ari siku orang ti enda dikelala ti madah bisi nyediaka servis sanding penemu enggau nyual saham. Lelaki tu tetarit ati enggau untung ti disediaka, udah nya lalu meri penerang diri enggau rejister ba pengawa meranakka puku tu. Kena meranakka puku, lelaki tu udah suah transfer duit ngena online nengah L-Trader Max ti bulih 1.2 juta ringgit. Iya nemu diri kena tipu udah iya nadai nerima sebarang penguntung ari pengawa nya. Ba penerang ke sama, Datuk Mancha madahka siku indu ke gawa perintah ke beumur lebih 20 taun di Miri rugi 200,000 ringgit udah ti kena tipu enggau sindiket phone scam. Indu nya sebedau tu kala nerima telefon ari siku orang ti madah diri pengari ari Unit Komunikasi Multimedia. Suspek madahka lumur telefon mangsa udah salah guna kena bejudi dalam online. Mangsa udah nya diasuh berandau enggau siku orang ti nyaru diri nyadi pemesai polis sereta didawa bisi kaul enggau kes judi sereta ngubah wang haram. Sekumbang mutarka penusah nya, indu tu udah suah transfer duit ti bulih 200,000 ringgit ngagai lumur akaun ti diberi suspek. Maritim Malaysia Zon Miri kena hari Lima tu tadi udah ngetanka sebuah kapal berikan menua luar ti dipelaba berikan ba kandang tasik menua. Sapit Direktor Operasi Zon Maritim Miri, Leftenan Komander Maritim Muhammad Firdaus Seniman madah, kapal nya ditan kira 174 batu nautika barat Laut Tanjung Baram. Asil ke diperesa kapal nya ari Vietnam belalauka lumur rejister, langkar enggau gaya kapal nya. Sama ditan empat iku kru nyengkaum siku juragan ke mega rayat Vietnam ke beumur antara 35 nyentuk ke 55 taun sereta nadai dokumen pengelala diri. Semasa kapal ronda Maritim Malaysia sedang melaksanakan ronda rutin di perairan Sarawak, kami telah mengesan sebuah vessel penangkapan ikan asing dalam keadaan yang mencurigakan di perairan kita. Ketika cuba dihampiri, vessel berkenaan bertindak sedikit agresif dan cuba melarikan diri. Namun begitu, kita punya aset kita berjaya menahan kapal berkenaan. Kapal enggau semua kru udah dibai ngagai palan ngetan vessel Zon Maritim Miri ngambi dipansik enggau silik agi. Semua barang ke dirampas dipelaba berega 1.5 juta ringgit lalu kes tu dipansik nitihka Akta Perikanan 1985. Di Bintulu, Maritim Malaysia mega ngetanka sebuah kapal ti mai minyak. Kapal nya ditan kena hari Lima tu kemari kira 9.7 batu nautika barat laut Kuala Kemena. Direktor Zon Maritim Bintulu, Kapten Maritim Muhammad Sufian Eldin Abdullah ba sebengkah penerang madah kapal nya dipejalaika tiga kru rayat Indonesia ke beumur antara 22 ngagai 47 taun. Kapal enggau kru nya ditan ketegal dipelaba ngereja penyalah nitihka Ordinan Perkapalan Saudagar 1952, iya nya endur mujur mantaika lisin perkapalan saudagar sereta sebarang dokumen ke bukai. Semua kru enggau kapal udah dibai ngagai palan ngetan vessel Zon Maritim Bintulu ngambi dipansik enggau silik agi. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.